Belai khe hambai, tini chini Murakami church ni bisingtwi chwng tini kakano thaisa thainwi swngnai, chwng tini chini Ingraji bisi kwtal ni wngwi chini Murakami church rok khai bwswk jora rok o pandano chwng khlainai bisi kwtal yachaknani pandano. Ang nono kisa swngnai, nwng abo kisa sadi. Puilano Kaitorno hambai, kwthang Kaitorno. Tei chini oro chini mondolni joto members phaima joto khainairok, ani okra chakra tei ani bukhuk jotono no hambai. Tamo hwnkha khe 2022 bisi chwng puilani simi tak tini paithakni sanja jora 2023 phainani 12tani kisisa, 12ta ba 12ta 1 ni simino 2023 chwng lamsoknai. Chwng tabukni simi 12ta jora chwng panda khailainai, rwchaplainai, tarpore Kaitorno loplainai, surilainai, bono hambai rilainai, bini kokthai kothoma kahamrokno chwng poriwi chwng cherlainai tei khwnalainai, chini oro joto phai manjak phainai, chini Khristo takhuk bukhuk. Ao chwng kaham khaino 2022 bisio chwng kaham kwrwng tongma haino 2023 bisio chwng kaham kwrwng tongnani bagwi Kaitorni thani chwng surilainai. Tei 12ta 1 ni simi khaino chini 2023 bisi sokpaikha. Khwna khai chwng phung aiwi, songlaiwi, chalaimung pandabo khailainai, 2023 bisino chwng kaham khaino yachaklainai, Kaitor chwngno kaham kwrwng tonima bai. O hor kuthukni jorao phano chwng nainaidi, belai khe siyari dubui dubui phai tongo tei. Belai khe hambai, hwnkhe chwng chini tabuk chini brother Ashish ni khuktwi chwng kisa khwnalainai, tei bini thani tamo advice kaham bo 2023 hinwi jotono lamsoklai khatung khachang tongmani jorao ba jotono kha kaham tei chibai yapharwi kha tongthok hinwi kha tongthokmani o salo bini mind eba bo 2023 no 2000 bahai khe yachaknai ba 2022 bahai khe bo tamo wngkha amno twi bo swngnai, hwnkhe belai khe hambai. Belai no hambai. Hwnkhe chini mwnaino o jorao tamo hwnkhe Kaitorno belai kheno hambai ma yapharo puila, tamo hwnkhe bebak sal kaham bini se bono swnamnai jaba, hwnkhe tini o jorao chwng joto o hayungni borokrokno tini chini Ingreji bisi borok 2023 na phaising thangwi tongo, 2022 paithakni sal wngkha tini. Bahai khe 2022 bisio bo bahai yapri ri hai khe ba Kaitorni thani bwswk tongwi bo bahai testimony kaham wngkha ba bo bahai testimony kisa doron romni hamya phano wngkha ba kisa kaham phano borokni life o to kaham hamya tongwi man ble haya da. Hwnkhe chwng omno swngnai 2022 ni je o year no bo bahai khe nwng kathok amno kisa nwng nini saima bodai bara sakai nwng saima kha. 2022 bisi belai no tough. Hor tonglai no chwng phataro Kaitorni kokrokno chwng sharing khlaina bagwi oro phailaikha. Tei o jorao belai no hambai yapharo chini mothani joto phai manjak phainairokno nainaidi oro jotono tongthoklaijak. Kulu bahai bisi kwtalni bahai nini uansukmungrok, mane nwng kam kok kwchana muchung bisi kwtalo chini kwbangma Tripura hasteni chini dopharokno tei o chini human being rokno nwng kam kwchana muchung kok. Belai kheno hambai question khaimani bagwi, belai Kaitorno hambai ma yapharo. Aswk sal kolokma 2022 o chwngno hamya phano phaikha, life o to kaham bo phaio, hamya bo phaio. Hai phano chwngno sak jorom soinani belai phan rwkha. Tini 12ta ni pore kheno chwng 2023 wngnai. Abono chwngno a jaga 2022 o twi tongmani bagwi hambai. Tabuk 2023 o chwng chai tongnai Kaitorni samung teibo kolok kotor khlaiwi khainani bagwi chini motha chwng joto thansa khlaiwi khailai lainai, aboni bagwino chwng Kaitorno suri lainai kaham tongna bagwi. Hambai, belai khe hambai. Chwng haino hai bwskango agok tongo. Oro bo haino hai hor tei kaisa jaga hor tonglaio. Chini mwnai Babul o jaga khai bono ang kak thaisa saini swngnai. 2022 bisi do phaikha, thangwi tongo, tei tini no paithakni din, tini no paithakni sal. Hingke o jorao nwng Kaitorno bwswk jora tei nini 22 bisi no nwng bwswk jora tei Kaitorno hambai rinani, tei 2023 bisini bagwi nwng tamo khe kwchana muchung kok, nwng nini motha eba khe nini bayap rokno, nini sak chalai baksa rokno, nini takhuk bukhuk songno nwng tamo kok kwcharna muchung, nwng kisa kaham khe swrai swrai khe kok sai. Belai khe hambai, tamo khai jora rimani bagwi. Chwng to tini New Year palaina hinwi hailaikha oro, hwnkhe chwng 2023 to phai tongo, hinphano chwng thangjak je lai thangjakno chwng amono delete already format khai chwng kwtal bai chwng yapri ma selainai. Phiyaba 2023 phai hinwi jotono tongthok laio, ba jotono 2023 phai hinwi lamsok laio, tongthok laio. Phiyaba dine dine chini jora twrwk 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 thang tongo, amorok bo twi kiya kaham khe uansukna nango. Hwnkhe jotono 2023 ni bagwi tongthok di, haiphano tongthok phano alada jagao yapri ta seri. Hambai. Belai no hambai. Chini okra rok kwbangma, chini ma song, chini bachwi song, ma nwng tam sana muchung bisi kwtal no, chini mane Kaitor no nwng 2022 bisi thangmani Kaitor no hambai riwi nwng thaisa thaini kok sadi, Kaitor no hambai riwi nwng sadi, Kaitor no belai khe hambai riwi nwng o kok thaisa thaini sai di, sadi. Bisi kwtal ni bahai ma tong? Tore tongthok? Tongthogo. Kaitorno belai khe hambai. Bisi kwtal 2022 thangwi tak 2023, tini 12ta simi 2023. Kaitorno belai belai khe hambai. 2023 o khe chwng bwswk kaham bo khai mano saimaya kho, Kaitor rikhe chwng belai no kaham khai mannai. 2022 jora twi khe chwng nok rok tanglai kha chwng. Amen, amen. Mani janai. Kaki no belai khe hambai. O jora o kaki no bo chwng swngnai. Puila kaki nwng bahai ma tongkha sakha 2022 bisi no bahai ma tongkha? Puila no hambai Kaitor no. Chwng oro tini 2022 thanani nai tongmani bagwi, 2023 no yachakna bagwi chwng oro tini kuthum laijak. Chini sak chalai rokno bo ang obono no kok kwchakna muchungo, obo hai khe no chwng kha thansa kok baksa khai chwng Kaitor no yachakna bagwi. Kaitor chwngno bebak no khai mano, tamo hwnkhe kwrwi, rang kwrwi, mai kwrwi phano chwngno Kaitor rikhai chwng bebak no wngnai. Kaitor no belai no hambai, 2023 o chini sak chalai rok teibo Kaitor no manna wngthung hwnwi ang bebak lukuno no kok kwcharwi ano swijoro twi hambai. Amen. Praise the Lord. Kaitor lobjak thun, belai no hambai chini o jorao iko cherai churui twijak chini mayo. Belai no Kaitor ni phaisingo kwsrang eba khe belai kheno Kaitor ni bwkhago belai kheno khatungjak, aboni bagwi kisa khulok di. Chini dadu bwsano naigrana. Iko pa belai kheno naithothok khai bo thui tongo. Bisi kwtal lamsokna bagwi bo bo chwng baksa girjani, girjao phaijak. Girja phano chini girjaya. Chwng phataro mangsa jotono hor tong achuk laijak, nai nai di. Belai khe enjoy, belai khe tongthok laijak. Kulo nwng tam sana muchung da sadi maya. Tabuk Kaitor 2022 bisi o nono Kaitor bo hai samung khlaikha. Nini bisingtwi nwng bwswk nwng Kaitorni samungno tangwi mankha. Nwng abono kisa express khai de mano, nwng abono sai de mano. Nwng abo sadi kisa. Puilano Kaitorno hambai. Tei chwng o 2022 thangmani. Oro hwnkhe no 2022 thangnai. Tini 12ta lai kheno. Hwnkhe chwng 2023 lamsokna bagwi phaikha. Kaitorno lobwi, lobwi, bo rwchapnani bagwi. Aboni bagwino ang belai kheno hambai mano Kaitorno. Tei din chwngno kaham kwrwngwi tono. Ang chwngno hambai. Hai chini takhukno ang swngmwnai, bo belaino active, bo belaino uansukna kwrwng person, bo belaino active person, aboni bagwi bono ang haino hai kok swngnai. Bahai ma tongkha 2022 bisino, tei belai kaham. Belai kaham. Hambai, tini chwng Happy New Year thangkha chini tabuk to chwng bwskangni bagwino tiyar khlaijak. Chini 12ta 1 hwnkhe no chwng kwtal bosor phai tongo. Bwskangni tabuk bwswk bajikha ang naijaya kho. Asa khlaio tei bisi ya, 8:37 choli tongo. Chwng tei kisa misa hor tonglaio chini church wngwi. Chwng jotto tini cherai okra tei chini ma pha tei mwnai jotto tongbaio. Kaitorni bisingtwi tamni hinkhe chwng thana aswk bosor chwng o year tabuk sujor tei o year no hin kla kla kho. Aswk bosor tabuk chwng 22 chwng jotono twi laiwi samung khlai laiwi. Au, nok kaisa chwng jotono church kaisa wngkha nok kaisa kok ek khai cholilai chwng Kaitorni samung tanglai tonglai thani chwngno kaham yapharo, luku rwng thani, jehetu chwng tabuk joto kaham tongmani bagwi. Belai kheno Kaitorno bo hambai, chwngno aswk sori kaham tongmani bagwi, chini church joto kaham tongmani bagwi. Baksa baksa tinini salo hwnkhe bo thanai year o chwng already no New Year o chwng malaijak, baksa baksa tor chwng tini salogo borok malailiya, o hani yakarwi thangkha. Belai kheno hambai ma rio tini jotto chini church ni member rokno, obono chwng suri nangnai chini bwskangni Kaitorni samung teibo pholokna twi 2023 o chwng teibo khna program kaham khe khaina bagwi, aboni bagwi chwng tabuk oro lamsogwi tongo. Hambai. Oro